Mu minsi ya kera umugabo umwe akenye yagiye kuramutsa umugenzi wiwe atunze. Mwijoro abo bagabo bahuriye ku meza, bararya, baranywa, baranaganira. Wa mukene agiye kuryama yarasinziriye cane, aragona, arasubira aragona. Ijoro rikuze uwo mutunzi yakiriye intumwa imuzaniye amakuru ko ategerezwa kugenda ubwo nyene vyihuse akaja mu kazi ahantu kure cane yaho yaba. Mbere yuko agenda yashatse kugira ico akorera uwo mugenzi wiwe akenye ngo yerekane uburyo ki amwitayeho, ariko kandi ntiyashaka kumuvyura ngo amubuze kwisinzirira. Uwo mutunzi ico yakoze yaragiye afata ibuye ryiza cane ry'agaciro arishira mu mufuko wa mugenzi wiwe akenye. Iri buye ryari rifise ubushobozi bwo kumukemurira ibibazo vyose n'ivyifuzo vyose yari afise. Bukeye wa mukene yarikanguye yisanga ari wenyene muri ya nzu ya wa mutunzi. Avyuka atazi ikintu na kimwe ku vyoba vyabaye mu gihe yari asinziriye. Ntiyagira ico avyibazako, arigira. Mu kugenda kwiwe yagenda asaba akazi ku nzu ngo arabe uko yokwibeshaho. Aho hose nta kintu na kimwe yari azi ku bijanye n'uko yoba afise ibuye ry'agaciro mu mufuko w'impuzu yambaye. Yabandanyije kuba muri ubwo buzima kugeza umunsi umwe kubw'amahirwe wa mugenzi wiwe atunze yahuriye n'uwo mukene mw'ibarabara. Abonye ko uwo mugabo yabandanyije kuba umukene, uwo mutunzi yamubajije ati, ni kubera iki wemeye kugumura umukene? Wari ukwiriye gukoresha iryo buye ry'agaciro naguhaye ngo nawe ubeho neza nk'abandi bakire uzi. Kandi nk'ubu wosanga ukirifise uhora urigendana ukabandanya kwiberaho mu buzima buteye imbabazi, ubuzima bubabaje, ubuzima buteye ikigongwe. Ni kubera ko udakoresha iryo buye ngo uronke ivyo ushaka vyose. Bimucanze adasobanukiwe neza ivyo ariko aramubwira, akora mu mufuko wiwe vya bindi vyo guhitishamwo atomboza, asanga ryabuye riri mu mufuko wiwe. Ategwa n'isoni nyinshi cane nuko kutamenya. Umunezero uramurenga, aca atahura ku ncuro ya mbere ko uwo mugenzi wiwe amukunda cane kandi akamwitwararika. Kuva ico gihe wa mukene nawe yatanguye kuba hanezerewe nk'abandi bakire bose. Burya mu buzima, ndavuga mu buzima bwawe, wewe uri umukene ariko ubwonko bwawe buratunze. Ibuye ry'agaciro ubwonko bwawe bwaguhaye kandi umaranye igihe n'ubwo utari ubizi, ni ububasha bwo kwiyumvira. Nawe kora mu mufuko wawe urasanga mw'iryo buye ry'agaciro, ureke kurikenana. Muri iyi ngabirano yo kwiyumvira urashobora gutuma ikintu cose wiyumvira kibaho. Icifuzo cose ufise urashobora kugikora. Ico usabwa gusa ni ukwizera ivyiyumviro vyawe. Aha burya ni wowe ubwirwa. Umunsi umwe uzoshira mu bikorwa ivyiyumviro vyawe, hama ukabona ugeze ku vyo warondera, niho uzotahura, uzosobanukirwa neza ko wahoranye ibuye ry'agaciro indani muri wewe utabizi. Ubone ko ikibazo cari wewe utigeze ushaka kurikoresha. Nivyo uyu munsi ivyiyumviro vyawe wumva umenga ni bito ntaho vyogera, ariko wewe vyizere gusa kandi ubishire mu bikorwa, uzobumbwira ikizovamo.
nutizera ubwonko bwawe, mbega uzokwizera ubwande? Ibyo ufise nibyo nyene, nibyo Imana yaguhaye. Bikoreshe, ntukenane ivyiyumviro. Bikure mu vyiyumviro ubishire mu bikorwa, bigukize, bikubesheho, nawe utunge utunganirwe. Aha ni Iwacu ku Muhana TV. Jewe nitwa Gusenga Derike. Naho ubutaha.